I will do it. Ah, a thirsty foe. Sink it faster than me. You are the winner. Got a wager in you. Put your silver on the barrel. All in. Skull. Man your horn. Hvar fyrir grenja alla? Það sem ilmir beljir hérna. Eða það loki í hellum? Eða sé ég höfnum? Skull! Geðþekka kúmin! Pappi vill segja að þosta sinn. Pappi þarf meira gullna, hunanglega mjólk þín. Hann dökklitaði, armhærði kallinn. Var algjör vappin. Eða mjög að... Well, you can say you tried. I'll take on all comers. Down it faster than... Let's see. Purse a bit light. Sé eins til grúk síðast. Átt vánum annat kom. Ég veit aldrei áður bergið svo fersk krydd. An oil. That was fascinating. Thor himself could now drink me. Thank you.
njósnarmenn hersins skyggnast